Belbare arde blok bai khobjak bidi soran kamini takuk bongsi debroma bihing ni mung Sumita Debroma bishi brum building o misri samung klai chalai tongjamani phiaba asumsa building sakani kaslawi klai khislangni background bai 3 man romoi hongrok klai tongkha takuk bongsi Debroma phiaba tabung nukungo kebo samung klai nei koroi ingmani bagai masa emanang ya angui tongbai kha bihik besa phiaba tabu lukrongni ke sasungda soba somanno hnai lasifano ke phano nukjagai janani nangkha yagula hamya klai tongnai bongsi Debroma local MDC boram ganang gita Debroma no koikha soba choni bagai phiaba lukorok soba namu sungui tongkha sobai mano sayakar nai tongni sining mangpliwo do sagar dara nang suno tini kokto mathumnai rono tamni bagi ring maklaikha kayang kokto mathumnai rong lai ringman karung ka bahsi anu kelai duku mamni tinyu masa sini detai Enggak tabu najik najik mana one bikin kan najik orang pusat kerja di sini tabu nya ko thangnya jiwi thangka maya maka tam sekarang orang mau mang sadar orang busur orang nang lain saja dokter uban derlang motun thangana hi jabbe do delang motona omo jeni ni yathek bekereng baimani da na tama bai da thangsuka bro krek mu shau o je khijalang jidolata acha engka tabu je tomno lukurok nong no coba khang ke phatra haste udan phonogi nai aro aku tolong tong aku tolong aku tolong aja bimana boja thangi nang kamo klai toy mana mo sam khaitini wo wal sakani da klai na tam wal sakani koi phudong na wal je 7 foot 7 foot ni tana kenang tabu ni sak chori najak nani bagani on lukurong ni thane kisa chuba jonai mantana lukurong thane chuba jonai go kamin muke Biti Chandra ini muke bongsi acha ke do sagra di busuk jora romo yom haike bisnaw kalema tongha 3 mas ni yagulo mane kuno hamnan rok kuno lain kerinya ya orang pusat tongko senai jaga ya ku hamnan blai ya orang pusat kering ke iko no kono kinan no kono setunya ni abo to tabu busuk jora tei nong ni khoros thangi tong tabu hakna 50 ni 50 coba thana 50 ke nong ni je local neta hekba kuno MLA mahero kuno MDC mahero faida nai pike ni sajau mo bukri ko hai bunai ni kri ko ke tabu nong sini news ni bukhakti nang sab no nai faide ni kok kesana musmai ana metam gitana ko ang ko kuma kasaru bon fulmoi maso tai sini ro kumungo ko tonai ro bong bang fulmoi bong nang bong thani bang ko masa nin cerai rok datang tong na khoro busang kha kini tang sela to kenai acha do sagar sudi nini logi song oma hai bisnawo kalai tongmani koi bosor kakha tamni bagai mane lukurong thani chuba sana nakha ko bono doktor phungnani hnai no suba sana doktor phunoka rani 2-3 bar thangman ko yang thak oke 2-3 bar talang kha nogo bukari ba jaga jugo hinu bukari mal mata hni bukari ke barang bai thangbai ke tabu phunu mali terang mali 3 mas ngtong kha 3 mas ka khana tabu doktor terangani garang ek telarang nanai ni sa bino bekerang bai thangha bun salanya ni kisran tablan bekna gabno corona coba sangka khotsa khumai khepan coba kai ke ba an besani bekerang bai mana hamri mana hita engke itu je bono doktor phunung mani ke bo jaga talangi phunu kya oro kherang bai bo talang kha ai ngagur talang kha talang ma ta ka doktor ka hambe phunu di hindam ka ba ke doktor ka hambe phunu ka kan ram sura khot na hi sa je ma hai bekerang nos tong mani
Bekereng doktor baca punuk nak hanya hanya private punuk. private pun bekerang pun ya kita bekerang dokter pun ya kita Bekereng doktor punuk aku na. Acha ke CT scan rok je khalai mani ke tamu rok punuk jaka. bino bekerang baik ni saja Bekereng baca na. Ene tamu khalai mani bo tamu khalai ama hake bini yate bekereng baca. kaman ke sam khai tong de pom ti rasmi siro hipang la agi nok tang penting ke ba dewal sagani ta Dia usah kami kelai kata na. kelai de khang ke ba khati wi kelai pe ke ba bekerang baik thanga ni saja ta dokter Ke apa toto kuno local MLA hai ke ba MDC ama hai rok no neta chanda no phaya kota sara sahor ka sahaja ya kota asuk 3 mas kai to mani ya golo tangai norok sahor yang nai mi ya ka tabuk sahana ni ni tong ni no serang sahau kana ni sahau kata ke tabuk mane lokorong ni thani bo chuba so naiman tana ke tomono lokorok chuba kha hanga ke bo haste ro tlangai phono nya ni wasuk to aro ko ako tara no bekereng doktor wete he ka hambak phunugan ni asamanda bo bekereng salai na jat ama hai doktor ta bekereng se bai thang kan ke ba bekereng bai thanga ke nong ni no khongo ke bo sachung no samung khanya nya bo simina sam khanye te kep khani kre khanye bo saro bo ta he se kai charai ko ke ba ta bo ko bo sam khanye ji khalai male yang ka ba hanyo samai masa ai ken hata hata koi bosorok ai bini koi bosor ka kha choli 40 bosor mungke bong sia ba bongse de ruma nini mung an mo sum ta de tei o kami na ka mi biti sondar bara handa biri chondro na tei ke phon phainai phe kuna na phe ko bin to lok simi bo sam khanya rok simi ko han masu masu phai nai thaba be kata kami ni bukhak tiro bonai phe je kuna phaya phaya ko phaya ko acha